Oh my God, Taylor Artes. Abazali, ababelieve bamdulu nemali bafuna sivukile singena u629 andizishayi ngoline andifoli Fiko culo nenyani bazobelieve bamdulu sispan we no longer do this shit for fun. They'll see when it's done that akafuna oyibona at least abazali bona bayabhidisa time akafuna music zobona kanzenza meet traveling yonke indawo umculo ube unyisa ibe mvele TV that's when bona bo believe kuba umculo unemali believe bo understand why ingalali umculo apha kumnitesho don't do this for fun ibe mbeko kutya traveling bonwaba abazali they don't understand ukuba umculo kumsispan xeshani baxelele sozengena u629 funa basibonele ngoba umculo wami uyathandwa xa besibona kumuzilele ku-YouTube no-Spotify. Abazali, ababelieve bamdulu nemali bafuna sivukile singena u629 andizishayi ngoline